Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hamdi Allahski azza wa jal, nekolo salavate mu selame upravo pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam, leskore ehlul beyti, sahabija, tabinija, tabe tabinija, hem sao kula soka sledinen olen, shukar bukja kirindoj jiko yomuddin. Jektaro divesa o imam Ebu Hanife rahimehullah, pirindoj ki ulica, a o vakti si ne bršimalo, kad ikel anglipesti ek tikno kova kalizgal ko čikajem samo so napelo. Pa imam Ebu Hanife vakirgeoleske poharica evlat pohari, samo so napelan. Pa kava tikno maksami kad ikel koja kja imam Ebu Hanife pa kava kerim. O Ebu Hanife, tu madik man, masi kirin tut mangi. Egal ako me pelum, odvana ne ništo. Nego dik tu, pazin tu mate pere, soske o peribe e alimeskoro, tano o peribe e alemeskoro. Mangla otiknoteva kiro leske dik, pazin tu o imam Ebu Hanife, o periba tiro, tano o periba e alemeskoro. Pazin, ako je pogrešno fetva izdaingjan, pa o manuša sledin detut kodova, пропадињан ту, ахем пропадингехем ола. Кога шунге акала лафијатар акава тикно, гело кере о имам Ебу Ханифе, панляпески пирисоба, аки годио леске сине о лафије тикнескере. О периба е алимескоро, тано периба е алимескоро. Некозом дивеса панляпес о имам Ебу Ханифе, ки пирисоба хем авријал не клистило. А откако е клистило авријал, гело ки џамија хем кедингја пире ученикон хем вакерга, од акана свакова јек кова капучелман, нака си гјараф ти издајна фетва. Саџикет нашунава хем тумаро мислини. И поукајтани тар акава, побутар јасно. Али, сепак еке само некозом лафија кавакера. Ебу Бекр, ради Аллаху анху вакерга, која пув ка гаравиман, која небеса ка учариман, ако кергюм тар о Аллахи азза ва джел лафи, бизо джандипа. Подолеске о ту мануша, тукова мислинеја да дореслан о степени фетвете де, размислин харица. А два джандипа кова со мислинеја да поседујнеја, мате джангави ки тутеа да ја вообразеност, те мислине да еке сијан спремно акана фетвете де. Размислин кој сијан ту, а кој си не, о имам Ебу Ханифе рахимехуллах. Пазин масигар. Ма мислин да сијан не сава муџтехиди, која е тано спремно ти издајни фетве. Ако агјар понашингапес о имам Ебу Ханифе, сарвајлани ту авдивете понашинетут. Саламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату.